nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, Jun shata 13 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata Shala Tarum 3 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, Nawku Hpung a shiga, Wa sha byin a mungga, buga ndau lamang hte hpang jahtum e, yu ngwi sharawng mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni tinang Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 27 kaw nna 32. Ngai mahtang nanhte hpe tsun nngai, tinang a num hpe jahka ai wa gaw, tara n shang ai hku hkungran nga sha ai lam hta lai nna, shi hpe la shaw ai amu galaw shangun ai rai nga ai. Dai jahka da ai num hpe hkungran la ai wa mung, num shaw ai mara lu ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ga ai shaloi e, myit kraw lawang hta san seng san pra ra ai lam na chye lu ga ai. Ya, dai ni ndai mungkan hta sak hkrung nga pra sa nga ai ni gaw, tinang a makau grup yin hta nga ai ni, masha uhpung uhpawng ni hte dinghkrai rai n mai nga nga ga ai majaw, masha a sari sadang, masha a htunghking arawn alai, masha a rikawp tara ni hte hkan sa ra ai htung tara ni hpe manu shadan hkungga na matu, masha shagu kaw lit kaba nga nga mali ai re. Dai ni Mahte a kabu gara shiga hta, Karai Kasang a tara kanu lam 10 hta na, tara lam 6 hte tara lam 9, masha a num hkum shut hkum hpyit et, hte masha a madu jan, madu wa hpe mung ram marit ai myit hkum rawng et, tinang a machye machyang hte sadi sahka maja let koi yen ra na lam matsun madun da nga ai. Shing rai, marai langai ngai gaw, tinang a myit n san n seng ai ra marit ai myit hte kaga num langai hpe n mai yu ai. Tinang a hkum hpe mara hta hkrat bang mat lu ai myit hpe lu htinghkang kau nna, masha a sari hpe manu shadan chye ai na hte, anhte hkumhkrang gaw chyoi pra ai Wenyi a htingnu ni rai nga ga ai hpe sadi maja nga na matu sharin ya nga ai. Madu Yesu gaw tara n shang ai dinghku hka bra ai, kaga dinghku bai de ai zawn re ai lam ni hpe ninghkap hkaw tsun ya nga sai rai nga ai. Ya, tsaban hkun langai, ndai mungkan prat dep laknak ni, social media ni, shata ga de masha ni pyi lung nga taw sai ten du hkra, hpungtang hpaji ni galu kaba taw nga ai rai tim, shinggyim masha ni tawn da ra ai masha a sari sadang, nga sat nga sa lam ni, rikawp tara hkan sa na lam ni hpe ahkyak n da malap mali byin taw nga ai majaw, shiga madat ni nang ngai kaw nna, ya ya, shawng hpang let, hkan sa tatut galai shai hkra, sak hkrung hkawm sa ga ngu, ga saw dat lu nngai law. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang, shana ya na Nawku Hpung a shiga, Wa sha byin a mungga ni hpe hkap madat la nga ga. Vatican na magam gun ni a san seng ai lam gaw, Vatican galoi mung ngang gring sak hkrung lu na matu rai nga ai, nga nna Voice Rabin tsun dat ai shiga. Voice Rabin Leo 14 gaw Vatican hta e magam gun taw nga ai cardinal ni, sara raw kaba ni, wa jau ni, hpaji ninghkring ni hte e magam gun ni a san seng ai lam gaw Vatican matut nna ngang gring rajak galu ba wa lu na matu re nga nna tsun shadum lai wa sai rai nga ai. Vatican gaw Voice Rabin langai hkrai sha woi awn nga n mai ai. Magam bungli langai a ntsa hta e seng ang ai magam dap ni law law nga ai. Lai wa sai June shata 9 ya shani gaw, nawku hpung hpe e makawp maga ai Nu Maria a poi hpe e Vatican rung hta e magam gun taw nga ai magam gun ni yawng a Jubili mung rai nga ai. Jubili akyu hpyi hpawng hpe e Chyoi pra hkum Sakramentu hte Nu Maria a mama uhpung rai nga ai Mama Maria Gloria Riva a madi madun ai lam hku nna hpang ai rai nga ai. Voice Rabin gaw shawng hta e wudang hpe hpai nna Vatican magam gun ni gaw dai hta hkan nang nna dingren let hkawm sa ai hpe woi awn nna, San Peter Basilica nawku jawng a Jubili chyinghka hku nna shang lai wa ai rai nga ai. Dai hpang Basilica kata hta e misa hkungga hpe Voice Rabin hku nna woi awn nawng jau lai wa sai rai nga ai. Misa hkungga kata hta e magam gun ni a wenyi lam hte seng ai ningpawt rupawt gaw Vatican a rupawt re lam, Vatican gaw ningpawt ninghpang rai nga ai daw lahkawng hpe e rau gindun sak hkrung hkawm sa nga ai lam, dai kaw nna langai Nu Maria hte seng ai asak hkrung lam, lahkawng kasa Petru hte seng ai asak hkrung lam ni rai nga ai. Nu Maria hte seng ai asak hkrung lam gaw Petru hte seng ai asak hkrung lam hpe e jasan seng ya nna asi apu ni pu shangun ai. Hpa majaw nga yang, Nu Maria a kanu asak aprat, Madu Yesu hpe e kumhpa hku nna lu ai zawn, wenyi hpe mung lu ai pahkam langai rai nga ai. Vatican kaw na magam gun ni a Jubili gaw sasana hpe e makawp maga ya nga ai Nu Maria a poi hte e dan tawk seng nga ai. Dai shani hti ang ai Madu a kabu gara shiga hta mung, Madu Yesu gaw wudang ntsa hta e noi nga ai aten hta shi a asak kaba sai kanu hpe e shi tsawra ai sape hpang de ap ya ai. Sasana hpe e rawt jat bawng ring galu kaba wa lu na lam hte, Nu Maria a rawt jat galu kaba wa ai lam re. Dai zawn, rawt jat galu kaba wa ai lam gaw sasana kata hta e hpung masha langai a asak aprat hta e madung shamyet nga ai. Hkristan masha langai hpra gaw Madu Yesu a wudang ntsa hta e hkrum sha nga ai tsawra myit hpe e sak hkrung shakut sa ra ai. Nu Maria hte nawku hpung a rawt jat galu kaba wa ai lam hpe e garan ginhka n mai ai zawn, san seng ai lam hta e pawng nga ai. Dai lam gaw Hkristu Madu hta e jawm pawng ai lam rai nga ai. Vatican gaw nawku hpung san seng ai rai yang she, shi a ningpawt mung san seng ai hte jawm pawng nga nna, rawt jat galu kaba wa nga ai lam rai nga ai. Matut nna Vatican hku nna tinang a ningpawt hpe e matut nna zinghkang lu na matu ra nga ai. Dai rai yang she, san seng ai lam gaw shi hpe e matut nna zinghkang makawp maga na rai nga ai. Nawku hpung gaw shi a nawku hpung masha ni a san seng san pra ai hku nna nga sa lu na lam hpe e n kam n mai rai nga ai. Vatican hku nna kaja dik ai hku galaw ya na lam gaw san seng san pra ai hku nga lu na matu rai nga ai. Anhte langai hpra a prat masa lam, madang lam, bungli, magam, tsang lam hta hkan nna san seng ai hku nna nga sa ra ai. Vatican rung hta e amu gun taw nga ai jau langai a asak aprat hpe e ap nna amu gun ra nga ai lam gaw kaba dik ai lit li ai lam mung rai nga ai. Rai timung, tsawra myit kamsham myit hte matut nna galaw na matu Voice Rabin hku nna saw shaga da nga ai. Yum ya hpung masha magam gun langai hte seng nna, dum nta langai a asak gaw sak hkrung nga na matu yak hkak ai. Yak hkak ai rai timung, matut nna ap nawng nna, lit jaw da ai magam ni hpe e shakut nna, sak hkrung hkawm sa nga ai rai yang gaw, Nu Maria hte nawku hpung a galu kaba wa ai lam rai nga ai. Nu Maria gaw san seng ai wenyi yu hkrat wa ai lam a hpang jahtum na lusha sha ai gawk hta e, kasa ni hte rau rau nga ai. Ndai zawn rau nga ai lam gaw, nnan shangai wa ai nawku hpung hte rau Nu Maria nga ai ngu ai lam hpe e madun dan ai lam rai nga ai. Nawku hpung hpe e gaw sharawt ya ai ninghkring kanu hku nna mung shi hpe shagrau da nga ai. Nu Maria gaw lai wa sai shaning 2000 ning daram hta e kasa ni hte rau rau nga lai wa ai n rai nga ai. Ya anhte hte mung shara, ahkying, masha n lata ai sha rau nga ai. Nawku hpung a asi apu ni gaw ningri hte galun hkrum ai Madu Yesu a nra kaw nna lui hkrat wa ai sai hka a chyeju hte e matut manoi rai nga ai. Dai sai hka gaw sakramentu a shawng lam galaw ai lam mung rai nga ai. Kanu nawku hpung hpe e Madu Yesu a daru magam yawng hpe ap da ya ai, kasa Petru kaw nna lam hte lam rai nna yu hkrat wa ai magam bungli hpe e, Nu Maria a hkan sa ai lam ni hte rau rai nna jawm pawng nga ai. Walschrabin a mungga hpang jahtum hta e, Karai Kasang a mungga gaw Vatican magam gun ni langai hpra a ntsa e galoi mung nhtoi jahtoi ya taw nga ai wan shadaw langai rai nga ai nga nna n-gun jaw lai wa sai lam Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Ya matut nna, buga ndau lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Nmawk Jawng Ginwang Goi Kahtau Sai Pru Yang kaw shanu nga lai wa nna ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jang Ma Bawk Ja gaw, RVA nsen jahpoi lamang hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni hpang de, hkam kaja lam hte seng ai lam hpe ngai madat hkam la lu ai lam hpe kalang mi bai gam garan dat lu nngai. Baw chyen myit machyi ja ai ni, shanam hte jumtwi kayau nna shadu shaphrut da nna masum ya tup shadu lu yang mai tsai lu ai lam hpe shana ya dat lu ai hte, shanam n tsin lu yang, paracetamol ngu ai kahtet kawp tsi hte gaw n mai kayau lu ai lam hpe chye da na gaw n mai malap ai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Zawbung, Jau Ginwang Zawbung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Bawk Htoi gaw, anhte Wunpawng mungdan alawan ngwipyaw simsa wa lu na matu nang ngai anhte yawng galoi mung akyu hpyi krum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Manmaw Sara Raw Ginwang Namlim Ba Jau Aseng Munglu Sara Ninghtawng Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Raw Sasana Mugawng Jau Aseng Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga let e, Kanbawm magam bungli a majaw Pawngwa ginra Hulu Shanbum kaw du taw nga ai Madalena Lasan Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, RVA magam gun ni hte RVA shiga madat hkam la nga ai nu wa myit su ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ra mu ga matu, tut e akyu hpyi ya nga nngai. Ngai mu mada lu ai ningmu hpe, kanu num ni hpe gam garan ya mayu nngai. Anhte kanu num ni kadai mung, tinang hpe gawn lajang na ra sharawng ai ni hkrai rai nga ga ai. Kaja nga yang gaw, kawa la ni mung, shanhte hpe yu gawn lajang na mung ra nga ma ai. Dum nta kata kaw e num ni atsawm gawn lajang ai la ni gaw, gara kaw du hkawm tim, tinang a num ni a ntsa e sadi n run, lam numshe n shang ai hpe mu mada lu ai. Dum nta masha yawng a matu shanhte shakut sa ai re majaw, anhte kanu num ni mung, kalang marang gaw anhte hpe la ni gawn lajang ai zawn, anhte mung shanhte hpe yu gawn tsang ya tsawra myit jaw ga ngu, ngai mu mada lu ai lam hpe garan kachyan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Sai Pru Yang kaw shanu nga nna, ya Laiza kaw du taw nga ai Lucia Labang Ja Seng gaw, ya dai ni du hkra Karai Kasang a shaman chyeju hte ngwipyaw rai sak hkrung hkawm sa lu ai majaw, chyeju dum ai matut nna mung lam woi bausin makawp maga ya let e, dum nta masha ni yawng hpe mung matut nna makawp maga lam woi la ya na matu, Madu Karai Kasang kaw akyu hpyi dat nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, RVA shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, 70 jen ai shangwi shapyaw da ai, chyeju hpring ai n-gum la ga ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Zaubung Jau Aseng Maria Sara Ninghtawng Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna ya ten, Miwa mung Hkungku kaw du taw nga ai. Rita Pau Tsang Bawk Pa gaw, ya ten hta RVA hta magam gun nga ai, Wa Jau Mama hte magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja kangka ai hte shakut shaja nga lu mu ga. RVA magam gun ni n-gun awai hkap madat la lu mu ga hte, myit dum nga ai, online ntsa kaw hku hkau la lu ai manang ni, Tashi Naw San, shi galaw hkawm sa nga ai magam bungli yawng hta ngwipyaw ai hte hkawm sa galaw gun hpai lu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, ya ten Miwa mung kaw ja gumhpraw tam shakut nga ai. Ramma ni hte kanu kawa kahpu kanau, kaning kana ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, ja gumhpraw ni hpe tam ai lam hta masan sa ai hku, hpaji sharin nga ai ni mung, grau nna kungkyang chye chyang wa lu mu ga, galaw sa hkawm sa nga lu mu ga matu, myit dum ya let, ja ja akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, Namlimpa Jau Aseng, Munglu Sara Ninghtawng Bagarai mare kaw nga lai wa nna, ya, Myitkyina Sara Daw Ginwang Mugawng Jau Aseng Namsheng mare kaw shanu nga let, Kanbawm magam bungli a majaw Pangwa kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, Ari kaw mahkawn kumhpa hpyi ai hte akyu hpyi ya ai Aning Rosa Nbrang Yun Htang mung ngwipyaw ai hte ahkying aten ni hta bai hkawm sa shakut lu ga matu, chyeju dum dat ai hte shakram dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing Jau Aseng, San Luka Lana Sara Ninghtawng Hpalem mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Madu Karai a chyeju hpe shawng shakawn mayu nngai. Ya ten hta ja gumhpraw tam let, kaga shara de du taw nga ai, Sabawk Labang Naw Mai yan, madu up ai ngwipyaw ai Hkristan dinghku rai nga u ga, ja gumhpraw tam ai lam hta awng dang ai hte tam bram la lu ai chyeju atsam ni lu la u ga, hte asak kaba wa sai, dwi a ntsa e mung grau na asak galu ngwipyaw hkam kaja ai chyeju ni Karai Kasang jaw ya u ga matu, kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung Jau Ginwang, San Pawlu Sara Ninghtawng Loi Ying mare hta nga lai wa nna ya ten, hpyen majan a majaw, Panghkak Jau Aseng Loi Je Seng Ja RC camp kaw shanu nga ai, Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ai, Ari Lip Hkam Wa Jau hte mama, sara sarama ni yawng a ntsa, ngwipyaw hkam ja nga mu ga, Nu Maria kaw na laklai ai shaman chyeju ni mung hkam la lu u ga, Sumpra Bum Jau Ginwang, Sumpra Bum mare hta nga nna n nga mat wa sai, Moi Htang, Kaw Lu Kai Pren a wenyi mung ngwipyaw ai ja mungdan hta ningai nga lu ga matu, laksan, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Cecilia Maran Hkawn Nau, Madalena Kaw Lu Kaw Yawng ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Chyeju Hpring Ai N Gumla Ga ngu ai, buga shakawn yungwi mahkawn hte, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. e, hkau hkun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.